Saam number 90. Pathian le minung. Maw Bawipa, nang cu kumkhua in ka inn na si. Tlang pawl na tuah hlanah le leilung pumpi na semsuah hlan ihsin nang cu thoknak le cemnak nei loin a kumkhua in Pathian na si ringring. Minung cu leilung ih kir sal dingin thu na pek ih leilung ah na cangter a si. Kum 1000 cu na hmaiah nikhat bangtuk a si. A cemciami manisun vek a si ih zan ih tikcu tawite sung vek a si ko. Tilian vekin minung cu na fenhlon hai. Mang hnakin rei deuh an awk cuang lo. Zinglam ih a khomi hrampi a ṭhang ih a par, asinain a voi ih zanlam ah a thimi bangtuk an si. Na thinhengnak in in siatsuah ṭheh, na aithoknak in in tihloral ṭheh. Kan sualnak pawl cu na mithmuh ah na ret, a thupte ih kan sualnak khal na hmu ṭheh a si. Kan nundam ni cu na thinhengnak in a tawiter. Kan nunnak cu dimte ih ṭongmi aw vekin a cem. Kan nundam kum cu kum 70 sung a si. Kan damcak asile kum 80 khal a si thei. Asinain hi kan nun sung kum ih in summi cu harsatnak le donharnak lawng a si. Nunnak cu reilote ah a cem ih kan hlo ta. Na thinhengnak a cakzia hi zoso a thei thei? Na aithoknak ih a thlengtermi ṭihnak cu zoso a hmu cawk ding? Kan nun tawizia siardan in zirh awla, cule mifim ah kan cang ding. Maw Bawipa, ziangtik tiang so na thin a heng ding? Na siahhlawh pawl hi in zaangfah hram aw. A hmunmi na duhdawtnak thawn zingtingten in khatter aw. Cuticun kan nundam sung nunnuam le hlasa in kan um ding. Harsat zunzaihnak kan tuar kum sung hmuahhmuah ah hin riahsiatnak in pe zat tal in lungawinak in pe ve hram aw. Kannih na siahhlawh pawl hi na thil tuahmi a nasa zet pawl in hmuh aw. Kan tefa pawl khal na thlacamnak sunglawi cu hmuhter ve hai aw. Bawipa kan Pathian, na mithmai ṭha kan hnenah um hram seh, kan tuahmi hmuahhmuah ah hlawhtlinnak in pe aw. A si, kan tuahmi hmuahhmuah ah hlawhtlinnak in pe hram aw. Saam number 90.